Аан дойду үрдүнэн тарҕаммыт вирус саҥа мындыр толкуйдарга күһэйэр. Ол курдук Саха сиригэр аны дезинфекциялыыр анал робот баар буолла. ХИФУ Арктикатааҕы инновационнай киинин резиденнэрэ эрдэ айан таһаарбыт дьиэ сууйар роботтарыгар кварцевай лампаны эбэн биэрдилэр. Куорат маҥнайгы нүөмэрдээх поликлиникатыгар бу робот номнуо үлэлээтэ, тургутууну ааста. Аныгы үйэ техниката хайдах үлэлиирин Татьяна Филиппова биир бастакынан көрдө. Мантан ыла ыарыыны дьаҥы утары үлэҕэ роботтар көмө буолуохтара. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонайдара дезинфекциялыыр роботтары айа-тута сылдьаллар. Үлэ бастакы хардыыта ситиһиилээхтик саҕаламмыт. Холобурга, биир роботы Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх поликлиникатыгар нэдиэлэ устата үлэлэтэн, кэтээн көрдүлэр. Бу роботтар туохха рассчитанный бу? Ити турбинаҕа туохха элбэх мощностька. Ону бу просто лампалаах просто үс час хайыан. А так кымтата диэххинэ туохха Например, бу помещениены сүүрбэ мүнүүтэ иһирдьэ барытын суох гынар. Любой микробу. Тургутууну элбэх киһи мустар сиригэр регистратура таһыгар ыыппыттар. Тэрили сииктээх сууйуу-сотуу кэннэ холбууллар. Аҕыйах кэм иһигэр робот бэйэтэ сылдьан кварцевай лампанан хоско баар вируһу, инфекцияны суох оҥорор. Саҥа сонун сүүрээн, ыарыыны бохсорго көдьүүстээҕин, туһалааҕын балыыһа үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Маннык роботтар наадалаах буолуохтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бу бэйэтэ помещение иһигэр бэйэтэ хамсыыр, бэйэтэ көрөн программанан помещение площадын угаллар, ону бэйэтэ сылдьан эрэ дезинфекциялыыр кварцынан влажный уборка кэнниттэн. Биһи эрэнэбит маннык аппараттар Хахабы сиригэр үлэлиэхтэрэ диэн, бу медицина медицина уонна көмө буолуохтара диэн. Бырайыакка үлэлэһэр инженердэр уонна программистар кэтээн көрөн баран, бары итэҕэстэри учуоттаан, сотору кэминэн атын көстүүлээх дьоҕус ведроид роботы үлэҕэ таһаарыахтара. Билигин микросхематын холбуурга уонна корпуһун уларытарга үлэлэһэллэр. Проводим тестировку на ведроид-дезинфектор. То, что вы сейчас видите, это уже устаревшая промежуточная версия. Через несколько недель у нас будет новый релиз, где мы уже покажем совершенно другую модель, намного эргономичнее, не такую массивную, полегче, настроена на какую-то монозадачу, например, дезинфицировать. Там будут ведроиды двух видов дезинфекторы. С открытой кварцевой лампой и с рециркуляторами. Бэрэбиэркэҕэ туттуллар ведроид робот икки чаас устата тохтобула суох үлэлиир кыахтаах. Маныаха кварц доруобуйаҕа охсуулаах буолан, балыыһаҕа дьон суоҕар үлэлэтэллэр. Робот-дезинфектор бэрэбиэркэ кэмигэр күҥҥэ иккитэ үлэлии сылдьар. Ол курдук сарсыарда уонна киэһэ дьон суоҕар үлэлиир. Тоҕо диэтэххэ, бу кварц биллэн турар доруобуйаҕа кутталлаах, онон аттыгар баар киһи маннык ачыкылаах сылдьара ирдэнэр. Оттон бу сыл ахсынньы ыйыгар резиденнэр хас да үлэни тэҥинэн толорор ведроид гибрид диэни таһаарыахтара. Ол аата сууйар-сотор, сиппийэр, дезинфекциялыыр робот оҥоһуллуоҕа. Онон бу сылтан үгүс үлэ автоматизированнай буолара күүтүллэр. Былаан тиһэҕэр тиийдэҕинэ, дезинфекциялыыр аныгы өйдөөх тэриллэр балыыһалары тэҥэ оскуолаҕа, уһуйааҥҥа туттуллуохтара. Татьяна Филиппова, Максим Бурцев, Вести.